Tuni Pentecost ni ahih manin ah, aw hong ngai ung, Lau Kha Siangtho cih pen i lungsim ciat ah, a la bek ah i sak hi loin, i lungsim mah zong i sak ahih dingin Topa in thupha hong pia hen la. Tuni in ah Pentecost and filling with the Holy Spirit, Pentecost ni le Kha Siangtho tawh kidimna cih tawh kisai thusin la bang sermon pian in ah kong gen sawm a. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho thu i gen ciangin ah ei denomination a diakin ah mainline ci tuam se leng, Baptist khawng, Presbyterian khawng zaw deuhte, tuate pen Kha Siangtho thu i gen ciangin ah i nervous sim pahpah uh a. Jesu thu i gen ciang i buai het kei uh a, ahi hangin Kha Siangtho thu i gen ciang i lungsim ah bang a ci tam maw cih khat a om thei a. Tua ahih manin ah tuni in ah, it's a study, teaching, if not, it's a sermon itself. In Efesa bung 5 a lian 5-na a neu 15 panin ah 25 zo, 15 verses hong sim sawm ka hi a. Ephesians chapter 5, 15 to 25. Kei Lai Siangtho tawi bangin ah kong sim sawm a, 15-na ah, tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin gamta unla, mihaite bang loin mipilte bangin gamta un. Tuhun pen hun hoih lo ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Tua ahih manin hai om mawkmawk kei unla, Topa in bang sem dingin hong deih ahi hiam ci-in na kan un. Zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh kidimin om zaw un. La tuamtuamte genin sakin nei unla, Topa thu genbelin nei un. Na lungsim khempeuh uh tawh Topa phatna la na sa un. I Topa Jesu Khrist hangin thu khempeuh ah Pa Pasian tungah lungdamna ko un. Khrist na zahtakna hangun khat le khat thu na kimang un. Zite aw, Topa thu na man mah bangun na pasalte thu na mang un. Bang hang hiam cih leh Khrist pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhia hi-in, pawlpi tungah ukna thu a neih mah bangin pasal in a zi tungah ukna thu a nei hi. Pawlpi pen Khrist khutnuai-ah om ahih mah bangin zite zong thu khempeuh ah a pasal khutnuai-ah a om ding ahi hi. Pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak bangin na zite uh na it un. A kammal i sim Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Dotna ahi a, are you a cessationist or a continuationist kici in ah. Cessationist kici pen bang cihna hiam cih leh, kha nasepna, misi thawhsakna, damlo damsakna, phak damsakna, thungetna, vangliatna hanga damsakna, Peter-te khawng a vangliat dan pen a khut zong hi nawn lo, a romol na maw, a mainul nangawn a na lawng khate dam. Ahih kei leh damlo tam lua ahih cianga lampi gei-ah lumin a Peter pen tua pai in ah ama vang, ama lim a tuktuknate dam. Tua zah a vangliatna pen Peter-te hunah, sawltak Paul-te hun ciangah tua bei ta hi, a cite pen cessationist kici ahi ve. Tuate pen in ah tua kha nasepna a om nawn lo kiuhkeuh hi loin, a hiang tua zah a nasepna om nawn lo hi, bei ta hi, a ci pawl hi in ah. A hiang tua continuationist kici pawl, continuationist te in ah, kizom toto hi, bangmah kilamdang lo hi. Amau sep bang sem thei dingin Topa in ei tuni in ah Kha Siangtho ei ah a om nak leh a sem thei dingte hi hang ci hi ve uh a. Tua ahih manin lianpi nih a kikhen ahi a, tua ah a tamzawte pawlkhatte in ah ken um nawn keng, kha nasepna a ci pawl bang om in ah, sawltakte in maw, apostle-te in sem mah hi leh zong ken kei a dingin hi kenteh a ci pawl a om a. Ahi zongin ah Lai Siangtho i et ciangin ah a sem thei dingin Topa in ah ei Kha Siangtho in hua lai-a Pasian nasepna pen tuni in ah eite ah om ahih manin ah a sem thei ding vive hi hang cih i theih ding tua khatna ka deih a maw. A nihna, cessationalist le rationalist. Biakinn sung a lut peuhmah le cessationalist cih cianga, "I want to sense the Holy Spirit," ci hiam? Pasian pen nawhkha ding, Pasian pen bang hiam a kiphutna khat, ka feeling bekah theihna nei ding cih expectation nei den mi om ahi ve. Tuate pen ei kikhopna bangah hong kikhop ciangin ah, army te kikhop bang mai, khuang khen in ah bangmah a lam la om lo, halleluiah ci zong om lo, amen a ci la om se lo, ahi ciangin a ci zong om ei ve. Ahi hang hih lai-ah rationalist leuleute pen in ah Pasian thu pen tangtaka gen ding, a diktaka gen ding. Feeling sese kul lo. Feeling a om tak leh Pasian thu in a sep ding hi mai, kei sep ngai lo cite ei ve. Tuni-in ah, kei dinmun, kei koi-ah om ka hiam ci-in na kingaihsun unla, tua a thupatna kong gen ahi a. A lian mahmah khat pen Kha Siangtho a baptisma tanna cih pen a tangpi thu in ah a kitheikhial gige. Filling of the Holy Spirit le baptism of the Holy Spirit pen ki-mix up gige khat ahi a. Ahi hang New Testament in a gen noptak pen mikhial khat in ah Jesu Khrist hong pom a, ama mawhna Jesu Khrist hangin ah maisakna a kingah, a kimaisak bek hi loin Kha Siangtho in ah Pasian sungah maw, Pasian sungah ama mi a suahsak ni, tua ni in ah tua pen, we are baptized into God's family. Ahih kei leh we are included in God's family. Tua baptism kammal pen tua lai-ah Kha Siangtho nasepna in ah a kizang ahi a. A hang bel Kha Siangtho in ah eite pen Khrist pumpi hong suaksak ahih manin tua ah baptism kizang, a tangpi in kizang ahi a. Tua pen i pianthak ni ahi hi. Ahi zongin ah hih lai-ah tua ni in ah Pasian in ah Kha Siangtho a hamphatna tengteng nang lak theih, nang tan theih dinga hong piak ahi hi. En i vek a kipia lo mai thei maw. Hih lai-ah kammal ka deih pen, "Does the Spirit have you, all of you, have all of you?" maw. Kha Siangtho in nang a teng a nei na hiam? Kha Siangtho in ei a teng a neih nak leh i lungsim bek banga lungdam nang tampi om hi. Tua pen tua Khrist pumpi a Kha Siangtho in ah ei Pasian ta hi ta ci hong kitelsakna pen tua New Testament dan ah baptism ahi a. Tua pen pawlkhatte in ah filling of the Holy Spirit le baptism i khen siam lohna mun. Tua filling leuleu pen nisima zong fill kul ei ve maw. Nisima thunthun kul hi a. A baptism pen Pasian ta hihna a, Pasian inn sunga lutna pen tua pen khatvei thu ahi hi cih tua i tel dingin ka deih a. Pasian in ah, dena i Lai Siangtho simna lak to kawmkawmin gen ding hi a. Pasian Kha in ah ei hong dimsakna a hangte maw, bang dinga dimsak ngai hi a. Khristian tun zong a ngaihsut huai mahmah pen ZCF a kikhawm ding, kikhop ciang inn pai ding, kuama kiangah Pasian thu zong gen lo ding, inn vengte na a zong Kha thu a vei zo lo ding. I va gen theih kei bek le zong vei bek leng hoih e maw. Zong vei se lo. Vei lo bek loin ei nangawn kivei lo. Eima Kha nangawn vei zo lo. Tua bang dinmun a na din uh le bel, sepaih 1000 maw, sepaih 1000 hih lai-ah posting henla, a posting zoh ciang paikhia le tua tawh kibang ei ve. Kilamdang lo. Ahi hang Guwahati ah i omna hang pen Pasian in ah hong dim bek ding hi loin ah, nasem thei ding, ama power a vangliatna nei dingin hong dim nuam ahihna i gen nuam a. Tua ah, khatna ah your obedience maw. I Lai Siangtho dena i simna pen ah be filled, Kha Siangtho tawh kidim un, be filled kici pen command ahi ve, imperative mood. Amah nang ut le ut loh thu hi loin na dim teitei kul cihna ahi ve. A comparison en pak leng sawltak Paul in ah zu dawn kei unla, tua ah kidek theihna om lo ahih manin, ahi hangin Kha Siangtho tawh kidim un. Paul in ah a bang dingah Kha Siangtho le zu tehkak, extreme tuaktuak zang hiam cih leh, zu pen in mi a control ciang, a sungah zutui a dim ciang, amah hi loin a zutui in ah amah kem hi ve aw. Pawlkhat bang Hindi pau khawng a siam a siam mai. A zutui hanga Hindi pau tawh, Sap pau tawh, tua pen Kha Siangtho nangah hong om ciangin ah, nangma thu hi loin hong dim pen in ah nang nuntakna hong kem ding hi ci ve. Maw, tua ahih man tua dim cih pen tuni-in ah a poimawh dan a tawmkhat en ding hi a, tua obedience, thumanna tawh Kha Siangtho ah kidim ding hi. Pentecost ni-a Kha Siangtho hong pai pen tuni-in ah khat veivei kei ka kingaihsun a, Pasian na a kisem a, maw, no zong Pasian na thungetna nei, la sa. Ahi hang Pasian in a zatte le a zat loh kikal kigamla mahmah hi. I hih ciatciat kibang napi, tua pen a zat i cihna hang pen ama sungah Pasian Kha oil, a sathau a om manin, Kha Siangtho vangliatna a om manin tuam ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua Kha Siangtho nuntakna, tua ciangin tua hangin Kha Siangtho a om tak manin i nuntakna bang om hiam cih leh, you need Holy Spirit for worship life maw. A neu 19na ah bang gen hiam cih leh, Sam late bang, tua ciangin ah, Sam, spiritual song, Kha late, a English in let leng spiritual songs, tua ciangin psalms and hymns, la nam thum gen ahi ve. Verse 19 in. Hih kei kong tawi pen ah la tuamtuam ci ziau in ah, la tuamtuam bel hi mah. Ahi hangin spiritual songs and psalms, tua ciangin ah hymns, tuate sa unla ci. Tua in hong theihsak pen Kha Siangtho nang sungah om ciang la hong suak ding hi cihna hi ve. Hih lai lasa siam hon khat i nei a, ZCF te zong i hamphatna, papi lamte bel kha nei mel lo ka hi uh hiam, la zong sa mel lo in ah tu ngilhngilh in ka om uh a. Ei ang ZCF lam nute la, hih la Topa sungah ka vei cih khawng nong nei uh a, a lungdam huai dan. Kha Siangtho na neih leh Sam sung maw, tua la, Sam sung bang, khalam late bang, ahih kei leh hymns, tua lai in ah la thum sawltak Paul in ah gen nei hi ve aw. Tuate pen saknopna na sungah hong om ding hi ci hi ve. Tua hanga na worship uh pen, na biakpiakna uh pen kilamdang ding hi ci hi ve, tua Kha Siangtho hanga. Aw, tuni-a la khenkhat bang i sak tuak kei leh a tawp tan tun ding a hak a hak mai. Mawtaw maw, gari la, suangpua mawtaw lamto kah mah bang, ham ngeungeu a pai, tua tawh kibang. Ahi hang la khenkhat pen, la khenkhat pen sak kikkik dinga Topa in hong piak hi mawk hi. A tul thei lo la om ei ve khenkhat. Maw, la khenkhat pen, Jubilee i neih ciang sa in, i Jubilee man ciang bei mai om ei ve. Jubilee la khenkhat bang a hoih pipi om ei. Hi leh zong i Jubilee tawh bei khawm a om a. Ahi hang hih lai-a la hong kisakna hang pen Kha Siangtho amau sunga a om manin ah la kisa hi cih na theih ding uh deih ka hi a, tua khatna. A nihna, in your wedded life. Nupa nuntakna ah Kha Siangtho i dim tak ciangin ah, i zi i it ding bangin ki-it thei pan a, i pasal i it ding bangin ki-it thei a, kimaisakna kimaisak thei bek a, maw, Jesu it bangin ki-it thei bek hi. Tua Kha Siangtho nei lopi in i mihing itna tawh i kikep ciangin kining thei hang a, kitotna kinei a, kisimmawhna bang nei hang a, maw. Ahi hang Kha Siangtho hangin ah i nuntakna ah bang om hiam cih leh, hih lai zong ka gelh a, sacrificial life bang maw, ahih kei leh supplying, ahih kei leh steadfast and selfless. I nuntakna Pasian Kha Siangtho hong om tak ciangin ah, ei nuntakna i zi hi zong, i pasal hi zong, i ki-it ding bang taka, a langkhatin gen leng, vantung nopna pen en i inn sungah zang thei cihna hi ve. Pawlkhat pen hell gimna pen inn sungah a zang om ahi ve maw. Hell zong a dang om kei le zong gimhuai khinta cih ding hi le kilawm. Ahi hang Kha Siangtho hong om tak ciangin hih lai-a, dena i sim, pasalte aw, Khrist in a saptuam, a pawlpi a it a, ama nuntakna a piak bangin na zite uh na it un. Aw, si zazena zite it ding cihna mawk pen na malta gawi lim kei cih khawng tawh kigamla lua. Si zazena maw, na sih dongin ah Jesu in si liangin ama tatkhiatna, ama saptuam tatkhiatna na kipiak bangin note in zong, pasalte in zong na etteh ding uh Khrist ahi, a ci a. Tuni-in ah tua, tuni-in i et dingin i deih a, i nupa nuntakna nuam ding i deih leh Kha Siangtho tawh kidim ding ahi ve. Tua hi leh bel, mi in maw na nuntakna uh a tangpi in ah Kha Siangtho tawh om i cih pen mi in thei ahi ve. Ei i kigen kul lo. Ei, eno, kei bang Kha tawh kidim ka hi va cihcih kul lo. A kidimte pen, beel pen tui a dim nak leh kithei lele. A dim lote kinak theih lua. Beel tui a dim lote pen tawmkhawng leng ging kengkeng lele maw. Ahi hang tui tawh kidim beel pen khawng le uh cin ging lo ahi ve. Bang hangin dim ahih manin. Tuni-in ah ei nuntakna, nupa nuntakna zong a nuam pen i zat theih nadingin ah Kha Siangtho kisam hi hang. Tua bek hi loin in your work life maw, i nuntakna nasepna munah, hih lai-ah Efesa bung 5 cang 5-na mun, a neu 5-na munah, nu le pa khelhna a gamta mi, a kilawm lo gamta mi le a huaiham mite milim biakna zahin a sia hi. Tua mite in Khrist ukna le Pasian ukna, Khrist gam le Pasian gam sungah bangmah ngah lo ding ahi cih ahihna na thei un. I leitung nuntakna pen Pasian in ah nasepna gam, Pasian in ah khut le khe tawh sepna gamah hong tengsak ahih manin, Sunday ni pen Kha tawh kidim ni, Monday pana Kha kiam ni hi lo. Monday pana Kha tawh kidim ni, hih lai zong kong gen kha ding a, thupi ka sak mahmah khat pen, Tulsa a Far East Church te upate khat ahi a. Amah pen biakinn sungah la kisak nak le amah pen lam in ah, a lam bek hi loin, kipia mahmah ci ni. Ahih leh a pa, senior pastor pa uh, Doctor Kham No kiangah, hih na upa pa uh thupi sa mahmah ing ka cih leh, Sia Pau Pun, a thupit dan bel, amah biakinn sung bek a lam hi lo. Monday a nasem dinga a kuan ding ciang a mawtaw gei-ah Halleluiah thum vei bang gen masa ci ve. Nasem dinga kuan ding pen amah kilawm taka kuan hi ci ve. Bowling Green ah ka tute uh khat, amah biakinn, a biakinn kikhop pen nai 10 a kipanin amah nai 9 a tung den khat om e. Amah pen kikhop ding khawng lawp mahmah hi. Tua bek hi loin zingsang a nai 5 a nasem ding pen, 5 o'clock a nasem ding pen amah 4 khawng a tung ahi ve. Aman nasep khawng zong kilawm mahmah ding hi mai ci ei ve mah. Tua hileh Khristian i hihna kilamdang deuh ding. Sep loh theih loh lah hi, thadah mahmah nasem khawng. Tua leh tuate pen leh Khristian nuntakna kibang thei lo ve. Tua hanga Khrist Kha Siangtho nangah om ahih nak leh na nasepna munah zong a kilamdang ding hi. Tua ahih manin tua dingin zong Kha Siangtho poimawh hi hang a ci hi hang. A nihna, galdona munah teng ahih manin i nuntakna gal, gal i cih ciangin khelhna gal, maw, mawhna gal. Mi tulaitak bang i nuntakna a nopmawh mahmah ding tampi om e. Tua ahih man hih bang lakah i ten laitakin zong Kha Siangtho tawh i na dim leh eima a kha a na om nak leh Pasian tenpih mi i hih ding a kisap dan, galdona ah Topa Kha in ah hong ompih ding, Topa Kha in hong zawhpih ding, tua kisam mahmah hi. Tua bek hi loin ah witnessing life maw, sakhi ci ni in ah, theihpihtu zong cih thei in, ahih kei leh teci panna nuntakna. Ka nuntakna in ah kam tawh ka gen khat, ahih kei leh ka gamtat danin a gen, tua pen Kha Siangtho tawh kidim mite in ah tua a gen, gen suak hi ci. Stanley kici khat, amah pen in ah, tua American missionary, lo, British te missionary pa, i Africa missionary pa va ve in ah, kal khat khawng a kiangah va om in, aman bel Christian hi lo, Stanley pen Christian hi vet lo in ah, a hiangah hong kik ciangah mi na dot leh Stanley kiangah, Africa na va hawh bang a ci a, a cih leh, "I almost become Christian," ci hi ve. Ka va vehpa pen a thunget dan, a nuntakna pen a lam a lamdang hi. "I almost become Christian," maw. Tuni in ah ei nuntakna i thunget dan, ahih kei leh i holim dan, tuate in ah witnessing life ahi hi. Tua ciangin we have an opportunity. I Lai Siangtho i et leh, "Redeeming the time, because the days are evil," ci ve. Sawltak Paul in hih Lai Siangtho a gelh lai in ah, marketplace maw, market, vanzuakna en kawma a gelh hi ding hi a kici ve. Tua redeeming bang om hiam cih leh market sungah maw, nupite theihsiam deuh dingin ah, second hand zuakna maw, a second hand pen bang kici a, a bel maw, a bel a hong kipua in ah, tua hong kihon geih a, a kituh, tua tawh kibang hi ci ve. Leitung nuntakna ah i hun zat dan zang hoih dingin kisam, teelsiam ding kisam. Hih bawl ding tam lua in tuate laka, what is the best? Out of all the goods, what is the best? Even among the best, what is the very best? A hoih penpen teel thei dingin ci ve. Tunin tua pen Kha Siangtho in ah ei nuntakna hong panpih in, nuntakna zatdan zang tuak dingin, i neu lai in ah kum upat bang ki-ut in ah, nang sanga kei upa zaw cih bang nuam kisa mahmah in, tun kum 50 khengto, kum 60 khengtote a dinga kheng zungzung hi leng kilawm maw. I theih loh kala Christmas hong tung, i Christmas la saksak pen bei nai lo a Christmas hong tung kik man ding hi leh kilawm. Tua bang laka teng i hih manin na nuntakna pen a best sem gige in, teel gige in, tua lungsim nei leng maw, aw, manpha taka i nuntakna zang ding hi hang. Tua maximum benefit maw, Kha Siangtho in ah a manpha penpen teel thei dingin, van hoih penpen teel thei dingin, hun tomcik sungah a hoih penpen bawl thei dingin ah Pasian in ei hong deih ahi ve. Tua dingah i kizat theih nadingin Kha Siangtho kisam ci. Tuni in ah tua i lungsim ah tuate ngaihsun ni in ah, bang dinga Kha Siangtho tawh kidim ngai hiam ci, why? Ahih kei leh bang dinga kidim teitei ngai hiam, kisam hiam cihna ah, number one ah ci pah ni in ah, because we need continual cleansing. Siansak gige kul. A taktak a Khrist in khatvei hong sawp pen vantung tun nadinga cing hi. Hi leh zong i Khristian nuntakna pen siansak tohtoh kul e. The blood of Christ cleansed hi ziau loin, cleansed us. It is a kind of continuous process maw. Amah hong siangthosak toto ahih manin ah, tuni in ah kua hiam khat cih dan hi leh, an ne dingin ah, tu zinga ka khut sawp hun mahmah lai ci-in ah a khut sawp lo. Zana koi lai hiam khat ah, Europe maw, koi lai hiam khat ah, nomadic te tangthu ka sim leh, a gam uh vot lua in ah, a gam uh vot lua mahmah ahih cianga kum khat a nih vei kisil ci hi ve. 6 months a one time kisil maw. Tua tawh zong va lup ding zong hak mahmah inteh maw. Mihing i nuntakna waste kihau mahmah hi ve. I vun bang zong hih ci-a i sawp khitsa pen nawt kik leng, i vun khawng zong maw, a decay na hi hi, a paipai pen amah a sia a paipai hi ta hi ve. I hin lai nangawna i vun nangawn a sia dinga paipai hi ta. Tua bang dinmun a ding hi hang hi. Tua ahih man tuni-a siansak tohtoh kul. Na nuntakna pen na siansak gige nadingin bangin hong siangsak thei? Pasian kammal na sungah na koih kul a, bangin hong siangsak thei? Kha Siangtho in ah na nitna hong hilh kul hi ve aw. Tua hi leh maw, nupa kal khawngah zong maw, a taktak a Kha Siangtho mah in hong hilh kei leh, "I'm sorry," va cih ding ut lo. Pang teitei ding, ci lo ding, cih nopna om e. Ahi hang Kha Siangtho in ah i sungah hong convict peuh leh maw, i dik lohna, i thuman lohna hong hilh peuh leh, "Aw, kei genkhial kha hi ngei, kei hi ngei," cihna pen haksa lo e. Tua ahih manin for continual cleansing maw. Tua ciangin because Kha Siangtho ah dimna kisapna pen for complete commitment. Nang le nang na kipiakpiak hangin kipia kin zo lo na hi ve. Topa, tamveipi thunget ciang ka vekin ka hing ka tangin kong pia hi, ci-in i cih tentan hang kipia mel kei veng aw, kicihna khat om e. No khatvei ka cih nak leh hi geu mai a ci hi khin pah lo ding na hi ve ua. Kha Siangtho mah in tua i veka i nuntakna a bupa kipiakna ah zong hong huh ahi ve. Hong kidimsak, hong piakhinsak thei. Tuni-in ah kong gen ngei khat hih lai-ah gen pak leng, Stanley E. Jones in ah ka lupna gei-ah thu ka ngenin, Topa, Stanley E. Jones missionary hi. Stanley E. Jones in a neih teng, a pilna, a pumpi, ka vekin ka hihna bangbangin kong kipia hi ka cih leh, Pasian in ah na veka nong kipiak manin ken zong kei a ka vekin kong pia hi hong ci ci hi ve. I give you all ka cih leh, and God responded saying, "Then I will also give you my all, hong ci-in. Stanley Jones nuntakna tua ni-a kipat a kibang nawn lo ci. Ka pianthakna sawt ta. Hi leh zong ka Khristian nuntakna pen kilamdang hi ci. Tuni-a zong maw, commitment i gen ciang Kha Siangtho mah in a taktakah hong kipia khinsak thei. En, Kha Siangtho bang dingah kisam i hiam cih leh, we need a continual control. Gen loh ding, gen lohna mun dingah gen lo dingin hong control thei, hong uk thei maw. Hong gen losak thei. Gen loh ding ahih lam hong theisak thei. Sep loh ding ahih lam hong theisak thei. Maw. Et loh ding ahih lam zong hong theisak thei. Tunin i nuntakna ah Pasian in a control, i driver a hong pan ciang maw, i mawtaw hawl a i driver a hong pan tak ciangin ei i nuntakna pen a kicontrol-te hi ding hi hang. Tua pen kisam mahmah. Tua hangin kisam, dim den kisam hi. A lina ah, we need to claim a conscious claiming maw. Thei kawm mah a, thei kilkel kawm mah a, Pasian aw, nong sawpsiang kisam ing. Topa aw, nong dim ding kisam ing, ci gige thei dingin ah, ei nuntakna ah Topa in a tua kisam. Jesu in hiah, ka lai, John chapter 7 ah Jesu in bang gen hiam cih leh, mi khatpeuh a dangtak a hih leh, dangtak lam a kitheih kul leh, kei kiang hong pai henla hong dawn hen. Ama sung panin tui a luangkhia ding a ci maw. Tua a luangkhia thei ding tan ah a om nadingin ei mahmah in ah i kisap lam thei a, Topa sapna, Topa ngetna i kipiak ding tua kisam hi. I zawh nang lamah, a result of Spirit-filled life maw. Kha tawh i kidim tak ciangin ah, denin tawm khat gen khin hangin ah, we will be speaking and singing. I kampau hong tuam ding a, phatna la i saknop hong om ding a, la i saknop kei leh zong, nupite den a la nong sak uh ciang bang ding a, a nung lamah, a nung lam ut deuh pawl om nei ve uh a. A hiang a la sa ngei deuh teng bel a mai lamah hong ding na hih man un ah, a front line ah a la sa ngei deuh teng, a music zong a na thei deuh teng hong ding na hih man un ah, kilawm mahmah in ah. A nung lam a te pawl pen kisak, ka sak khelh khak leh zong poi lo ding a ci dan a maw. A nung lam a na dingte bel khatvei ding to i sak ding bang a cih hi lai. A bang a bek hi lo maw, tua phatna luang khawm a na ngaingaite in thei pah lel ding e. A hiang a ngai mel lo. Tuate a ding a hong ngai ung lau Kha Siangtho cih pen, tua pen ci leh zong bang e ci lai ding e. Tua ahih man i sung pan a maw, la bek hi lo, lungdamna khat i gen ding bek nei ding e. I Khristian nuntakna pen lungdamna la nei lo maw. Tulai-ah Topa Jesu in ah, Matthai, Matthew chapter 11 ah, tulai khang pen bang tawh teh ding ka hiam ci ve. John the Baptist hong pai-in a ne a dawnin maw, ne lo dawn lo-in ah gamlakah amah a omin, tua pen John the Baptist pen ne lo a, bangmah ne lo a gam sunga ompa ci-in na simmawh uh hi. Kei kong pai-in ka ne ka dawn in ah, tua ciang hong thei, nong thei tuan kei uh hi ci. A ne a dawn lo lah simmawh, a ne a dawn lah simmawh na hih manun, tulai-a khangte pen bang tawh teh ding ka hiam? Sihna la kisa leh lah na kap kei uh hi ci ve. Judah-ten maw, a sih uh cianga, tulai ei hun, tu hun ciang sihna la, sih cianga, a kap siam ci ni ei. Ta, kei ka ni ka cih, ka tangnuam ni pen sih, mi sih bang cianga a kah bel a siam mahmah hi in ah, a gen ding a thei, a thei, A gen bang cianga i ngaih leh ei bang zong kapsak thei cih dan na hi ve. Judahte a sih cianga maw, a kap kahtam lo siam cial ahi ve ua. Tua in ah kahtam a lawh, tua hi ve Jesu in a zat. Kahtam lo siam in a lawh hangin ah, this generation, tu khangte na kap tuan kei uh hi ci. Kah ding ahih lam zong na thei kei uh hi. Tunin ute naute, hih lai-ah kha in ei hong phawn ding kisam mahmah. A thu i man ding kisam maw. A nihna, for vertical relationship, midang tawh kizopna, midangte tawh, Pasian it kawma midangte tawh kizopna. Khristian nuntakna pen a lamdang mahmah khat pen, hih Pasian tawh kizopna a na hoih leh hih lam tawh kizopna zong hoih ei ve. A hih lai kizopna zong a om loh cianga maw, a hih lam kizopna zong thanem pah ei ve, hat lo. Tua ahih man i nuntakna ah Topa Kha Siangtho tawh i nuntak tak ciangin i innsung hong nuam dinga, i tate in i innsung nuam hong sa dinga, tua bek hi loin ei mahmah in zong laibu dang sang Pasian laibu pen simtaksa dinga, Pasian kammal tui duh, an duh banga a duh dingin ah Topa Kha in ei hong luah kisam. Tua bek hi loin i zawhna, lungdam koh nading, gratitude, lungdam siam zong kisam hi. Dimnu tawh ka kibat lohna pen uh ci pak leng, amah pen a lungdam ciang zong gen siam e. A maisuah a kitel pah ci zaw ni. A lungdam loh ciang zong a maisuah a kitel pah. Kei pen ka lungdam ciang zong tua ci lua gen lo. Ka heh ciang zong gen lo. Ka hih ciangah tua tawh kibang ahi ve. Lungdam dan siam. Pasian in ah Sam sung i sim a nopna hang pen haksatna gen, a gen dan hong sinsak in. Tua ciang a lungdamna a gen dan hong sinsak ahi ve. Maw, bang hang hiam cih leh David pen a lungdam ciang zong Topa phat pah hi ve aw. Tua tuni-in ah gratitude attitude, lungdam siam ding kisam mahmah. Lungdam dan a siam dingin zong i kisin kisam. I zawhna ah hih tawh hong zo ning in ah, relationship ah midang tawh kikholhna, accommodation kisam. Bang hang hiam cih leh mi tawh kizop nading peuhpeuh ah, hih verse 21 pen Jesu na zahtak manun, pasal aw, zi aw, amah nuai-ah, Topa zahtakin ama nuai-ah kipia un ci. Zahtak takin gamta un ci. Ahih kei leh kineusakin gamta un ci. Tunin midang mi nuntakna, i nuntakna kibang kei a. Pawlkhat pen ka background, a gentehnan ka sungtawngah mi pha zo lo kisa den ka hih leh, kei le kei ka ki-et dan tuam hong om ding a. Ahih kei leh pil kisa den cih khawng, siam kisa den ka hih leh zong mi tawh ka kizopna hong kidawk pahpah hi. Ahi hang i zawhna, Khrist zahtakna hangin khat le khat kizahtak tuah un. Tua in ah, the spirit of accommodation, midangte tawh kizop dan hong siamsak hi. Tunin Pentecost ni ahih manin ah, Kha Siangtho kei hong dimin, nong dipna, a gentehnan tuipi ah na pai-in, maw, Indian Ocean a pai lecin, a gentehnan, na khe pen a kawt tan bek ah zong Indian Ocean bel a va tuan kha hi ding na hi ve. Na khuk tan a tuan lecin zong Indian Ocean pen a va nawk kha hi ding. Ahih kei leh na lu tan a zong hi leh zong Indian Ocean in bek lo a, thukpi Pasian sunga lutna pen, Pasian sunga nuntakna pen, nang tuni-in Topa Kha Siangtho aw, hong dim in na ci nuam hiam? Nasep theih nadingin hong dim in, ka nuntak nadingin hong dim in, midang ka it zawh nadingin hong dim in, ka innsung nop nadingin hong dim in, midangte nang kiang kong tunpih zawh nadingin hong dim in, ci-in ah khatvei thu ngen khawm leng ka ut a maw.